Croaky, me llamo Steve Irwin. Hoy vamos a aprender sobre un planeta en peligro. Es muy importante proteger la naturaleza porque no queremos ser como Wally. Allá, es un mono araña. Es un planeta con muchos problemas. Paguen más atención a la naturaleza y menos a sus teléfonos. ¿Por qué estoy aquí? Estás aquí porque descubrir más sobre el mundo. No me importante. Estoy un senior. Señor, por favor, vamos en un viaje. ¿Por qué estamos en una selva? Es necesario que tengamos las zonas de reserva ecológica para los animales y las plantas. Protejan estos lugares. Necesitamos limitar los contaminantes en la selva porque hay muchas especies en peligro. ¡Mi ombligo se está quemando! Sí, yo entiendo. ¿Puedo ir a mi casa ahora? No, todavía tenemos mucho a aprender. Es crucial que encuentre comida en el bosque para su supervivencia. Por ejemplo, aquí está un árbol de Nesquik. Son muy común en la selva. No tomen mis árboles de zapatos. Son mío. ¡Mío! Es agradable que nadie personas toman los árboles de zapatos de JV. Está un monstruo. ¿Por qué estoy aquí? Cuando tu ombligo se está quemando, es triste que recibía un boleto de Smokey el oso. Puedes prevenir los fuegos del bosque. No fumen cerca de la flora silvestre. Es sorprendente que ya estoy aquí. No sé no más. Seriamente. Es lógico que preservamos la naturaleza. Recuerdan estos puntos. Es tiempo que terminemos este programa porque no quiero hizo este no más. Adiós. Finalmente, estoy saliendo. Voy a tomar su lugar.